Ameru baria baturaga Garissa ibagitite mucemanio kwariria mantu jaria jakubaringithia. Atongeria mwanya mwanya ba Meru, bario mubunge wa Igembe North Julius Taitumu, ni bakinyite mucemanione juu, ni aria batari kinya kwonjorithia Meru niuntu nandi thiri na ukiri ni bicokerete, bakiejana kinya ntumwa ya ngavana Mutuma kiri akari ba o riu ni boritwe gukara na urumwe bakiurua kinya gukarania na nkuruki bethirwe bakiciritira ngugi kwa amwe. Bwa mbere, ndiyithia nuntu bwa heshima ria Jack na Daktari Mwenda, babambirire kwina kiatho kabisa, na riu lazima ngeta atia? Na bantu matwira ngavana, kwina kiatho kabisa ariku? Ngavana, kiri antu baa turi a muntu uria senior ki baa tu, ki baa bairiana ira ngavana ni itonga waku bwakauga mantu jau ya ngavana. Ti sawa sawa? Tinkwenda ubwira aki na Kimiru. Ibukuminya ituma kiria kiratwire Miru. Nuntu bwa kuthikirania, iturakithiririe, butaigurikethirire. Indi twina ngavana ututhwaniria na uria utubangirite mantu jame. Bukerwa ripoti yake ni itonga, na inya bwengwa bukawirua ni mantu jeoro, na nambirire akabanga wengwa bwija ubukethia Garissa. Ibukwenda ngavana yo ubukethia? Abwengwa ukwenda ngavana yo ubukethia, njara eoro, njara eoro, njara eoro. Bwi Garissa ka ithirwa ibwi wenyeji ba Garissa, bwoye kura cia Garissa, buringaire kura Garissa, kenda maendeleo jamaingi bwitacio bwi Garissa ariku? Meru ina thiri, Meru nirathirira gituma, na Meru ina mutongeria umwega, lakini nabui naja kareni, na bukare bumei, na bujukiria kura naja, na bwithire bwina MCA naja, MCA, kenda nabui bugaikaria, na Mwathani abutharime. Kwa vile nimesikia kuna matatizo ya IDs, Mheshimiwa Meja, kuna viongozi wanasema wanataka kuwa na identity card. Kwa hivyo wasichunguzwe. Wewe ingilia uone mkiwa na women rep au vijana wamepata nini? Vitambulisho. Na mkipata hiyo vitambulisho, si mtamwangalia 2027? Hebu muonyesheni kwa mkono atafute hiyo vitambulisho. Umesikia? Mmesikia vile wamesema. Kwa hiyo vitambulisho mtafanya nini? Mtapata. Sisi kule nyumbani tumewakilisha nyinyi vikamilivyo. Mambo ya elimu tumeangalia. Si mnasikia bursary za day school zilifika? Si mnasikia mambo ya kupambana na wizi wa bodaboda iko? Na tunafaulu. Mijengo, infrastructure ile mlipatia, kuunda elimu, kukarabati elimu, ndiposa elimu ya vijana wetu iweze kupanuka na kuendelea. Hiyo yote nimefanya. Hiyo miundo msingi iko imara.